شو اسمه؟ عزف جيتار، وخطتي اني ابقى صاحب شركة. شو رأيك؟ To help the people there to live in peace and to use their lands and to achieve their aims and to learn and to live good. I have many, many dreams. I want to continue my study. I wish I can have time and money only to study and make research. Soon, I look forward to be the chess champion world. I will work hard for that. لا، أنا مستقبلي بحكي إنه بتمنى إنه أقدر إني أوفر لأولادي شيء، عيشة كثير منيحة، وأقدر إني أأمن لهم إنهم يحملوا شهادات ويتوظفوا ومستقبل كثير منيح. هاي هي، هذا طموحي وخطتي للمستقبل. Like I really, actually, my dream is to travel abroad, which I can't because I'm Palestinian. Maybe like I can achieve or do something for my country, just to live in peace. That's it. كان الكرة الأرضية يكونوا عايشين بسلام وهدوء وطمأنينة، وكل الناس يكونوا أخوة وعايشين مع بعض. محمد نجار، أنا بحبك كنجار. طاولة وكراسي. غرفي أكون مدرسا في إحدى الجامعات الأوروبية. I want to be a great industrial engineer in the future. I have a dream to help and defend my people, take care for poor and weak people. Also, I have a dream to defend Palestinian issue. أحلى شيء طبعا الواحد يكون بمستقبله انه يعني متجوز ومرتاح هو وعيلته وقاعد وبيشتغل ومبسوط بشغله طبعا يكون. بس حابب، أنا بدرس هندسة، حابب أملي إنه أرفع الوضع الهندسي ببلدي بفلسطين، أحسن الوضع الهندسي. My plans for the future is to have children and to build a nice house with a swimming pool. أي شيء. I hope to get a new job, a great job, and to help Palestinian people. And I hope for all people in the world to know the message of Prophet Muhammad. That's all about love and peace. اسمي خالد حسين، أنا ساكن في نابلس وأعمل في Project Hope. في مستقبل استمع إلى music كل يوم. احنا احلامنا بالمستقبل انه نعيش بامان، ما يصير عندنا مشاكل في بلادنا، نطور الاطفائية ونعمل على اكثر جهود لمساعدة الناس في هالبلد. وان شاء الله انه ربنا بيسر امور هذه نابلس، ما بدنا حروب، ما بدنا قتل، ما بدنا معاناة. And thank you. اسمي حمزة عبد اللطيف بن هونة. حابب أصير بالمستقبل طيار. إيه.